Horas marihita di Madogoton. Arion 12 Agustus 2026. Hujaha majodihita bohal partodion nani guriton ni pui eporus Dr. Justina Hinan. Tono didok. Ia situtu maahu buri sian hajatoko jala payas maahu sian dosaku. Di payas moderni Yesus anak naidu hita sian nasa dosa. Jod-jod dope marlubuk tarok-tok jala huma susah nang rohani na porsea marningok dosana na jolo. Akka naung leleng sinesaan ni dibata sian dihilala rohana hut. Ari-ari rupe ibana lilu jala mardosa. Marhita sian pikiran hata dohot pembahenan. Atik peso di rajai dosa ibe nian rohana. Asa iko ganu pari taki tanya konoton pangidoan palimahoni. Manang tangiang si David ordeng. Aidi hilala rohana do jod-jod dope masih soluhan rohana dang dope yes situtu. Tongot tahe ale Tuhan Yesus sai disidu pe dosai dohot roha nama sisuluhani ai dibalik ni hati goran mi dang adong nasud denggan sai marlaok dope nang pe na denggani di dok roha di bahini tungias ma huburi marhiti-hiti mudarmi ayang gosoi dang terbahen marhasonangan rohaku nanggo satokin. Amin.